Moya musini agende. Ya yanta tante gerere karansa. Ninchi bano. Bwata ogende. Bwata eribu. Bwata nandoche. Aya. Miami korogo saba. Miami mwensi pi. Tata munene na go sabiri gwakira buyemono. Na ndi buyemono gone nubutuko bugima gwe nkirima biyelero. Nsoro ye monkonyere. Abe presidenti ya Kenya na wasiri nwe Matiang'i. Aina kawori tikagwane na soete chinguru chao no mwana Yesu keso motori ito. Amina. Na ako gesireri bwende. Na ama gesireri bwende. Aya. Chitago